Hola amiguitos, bienvenidos a mi canal. Hoy les voy a enseñar cómo bañar a estos cachorritos. Bueno, lo que van a necesitar es agua, una jarrita, una toalla, para después secarlo, una caja para guardar todas las cosas, señorita, ropa, moños, vestidos, hasta zapatos. Para peinar esos casimiritos, una cucharita, papilla, más papilla y un platito. También tu casimirito, en este caso yo voy a añadir a dos, y uno que está pintado, y una camita para después dejarlos ahí secándolos, y otra camita si tienes, si es que tienes, claro, y una tacita con jabón, y es así, una inyección y ya. Y si tienes un juguete de tu casito, yo en este caso este ratón, pero aunque siento que va a tener miedo un casito, así que no lo he decidido, no para nada. Y si tienes estos casimiritos, los bueno, vamos a empezar. Este no le baña, es ella, pero a este no. Bueno, vamos a meterlo. Eso sí, el agua tiene que ser calientita, que si no, pues puede tener un pulmón y se le vaya a botar. Y esa marca de verdad, le voy a echar toda su comida. No es cierto, no se le voy a echar, ¿cómo creen? Y todas esas comidas caseritas. No crean que le echen. ¿No? Estos son los caseritos. Y dice Destroyer. Puedes encontrar Destroyer más cercano de tu casa. Bueno, cuando lo vayas a bañar, eso sí, la cucharita la vas a ocupar para tu casimirito. Y eso sí, debes echarle tu champú, que sea del de Destroyer, Después lo van a echar, vas a sacar y van a revolver. Sé que es un desperdicio de jabón, pero si tú tienes el jabón de cajita, el doble. Y si no hace efecto a las burbujas, debes echar más. Todo lo que tengas en ese trastecito. Todo se va a necesitar para jabón de casimirito. Después se lo vas a echar en la cabeza. Yo me hago el revolverío con esto. O sea, yo no puedo. Se me resbala mucho. Y ahora con de esa agüita le van a tallar todo su pelito.
necesario que lo tenga que poner en cuando yo acabo nada, vamos a sacar. Ya se acaba. Hay que sacarlo a tu cabinetito. Tienes que sacarte la mano. No le pasa nada si le abres la cabeza. Todavía sigue vivo. Es que tiene las vitaminas. Claro. En esa jeringa yo tengo unas vitaminas. Sí, que tengo semillitas. Ah, perfecto. Semillitas no. Chocolate amarillo. Casi semillitas. Entonces acá. Bueno, vi Ana la uña. No está. Tiene que primero su pelito en su cabello. Después, como ahí acabamos, le paso la ropa. ¿Ya? Vamos a sacar un y vamos a poner ahí. Después le aplica la jeringa. Después con el jeringa le van a dar de comer. Es papilla. Papilla y un plato. Vas a tener que servir. Es una bolita. Luego trae unas bolitas. Así. Entonces casi no. Y los demás. Espérense. ¿Y qué es lo que hagan? Ya, un pelo. Esperen. La bolita de proteína. Así que es la como ya ponle ahí, perdón. Tierra puesta. Aquí tengo
ratito se va a unir todo. Es moco de gorila. Tiene bueno, les hace daño esto. Claro, lo voy a meter así. Necesito desinvitar. Después. Van a agarrar su papilla. Y le van a meter con la papilla. Que se pega la papilla. Casimito se pega. Y mira esa sensación. Bueno, si se les cae comida, ya la tirar. Ahí va a ser un desperdicio. No importa, porque si está tirada y se la dan a su Casimito, se enferma su Casimito, ella no vuelve a ver amiguitos. Así que mejor sigan las reglas, no se les pueden morir su Casimito. Bien, ay, es un muñeco, no vale mucho, no vale tanto, ¿no? Ay, solo un muñeco. ¿Cómo creen que lo voy a cuidar? Amiguitos, no. Esto es muy importante. Deben de cuidar a su Casimito, que no se les va a morir. Deben de seguir las instrucciones. Ahora, tienen un vestidito de... Se lo ponen. Tienen un vestidito de... Se lo ponen. Uy, por poquito se me cae. No, casi se me cae. Tienen que poner... Si se les cae el conocimiento, antes de barro. A mí se le secó el pelo, todo. Ahora, lo que les dije. Este rosadito te les falta. Los tienes que tapar. Los tienen que tapar porque se ponen enfermos de gripa. Y los bebés ahí se les muere, pues ni más, aunque digan, ese muñeco ya se murió, ay, todavía sigue viviendo porque es un muñeco. Amiguitos, si se les murió, lo tienen que enterrar. Que decía, ay, el muñeco, ya lo voy a aventar por ahí, ay, ya se murió, pero sigue viviendo porque es un muñeco. No, amiguitos, si se les murió su Casimito, lo tienen que meter en una caja y guardarlo, porque es muy importante. Ahora, amiguitos, yo quiero presentar. Yo quiero saludar a unos amiguitos. Hola, hermana Jessie, te mando muchos saludos y besos. ¡Mua! Hola, compañeras de mi escuela, si me están viendo. Muchos besos están en los juguetes de princesas. ¿Sabes? Se llama el título. Búsquenme y póngale 2 puntos si les gustó. Si no, póngale abajo. Y si quieren más videos, suscríbanse, amiguitos. Bye.